Croeso nôl I Brew yn y bar. Dwi yn Clwb Rygbi Nantgaredig a mae kick-off cynnar gyda tîm cynta yn erbyn Pontypridd fel bod pawb yn gallu gwylio gêm enfawr Cymru yn erbyn yr Ariannin. Dyle weld beth sydd gyda'r cefnogwyr I ddweud amdano cyfleon Cymru y pnawn yma. Fi'n llawn hyder, fi'n siŵr bydd ni'n ennill heddi achos dyw'r Ariannin heb waren dda o gwbl. Os fy nhw'n colli, fi'n credu fy nhw'n 35, 15. Dwi'n credu bod pawb yn mynd I dathlu y pnawn yma yn y bar os mae Cymru'n ennill. So'n siarad Cymraeg. Yr Argentinian tango neu dawnsio gwerin? O, dawnsio gwerin. Dawnsio gwerin. Okay, os cyfle I weld e fan hyn nawr wrthoch chi? Ie. Wel, beth sy'n ni? Come on! Brilliant. Canolwr y Scarlett, Iwan Nicholas. Cwestiwn gloed e. Gym enfawr I Cymru heddi, beth yw disgwyliadau ti? Fi'n credu siwm mae Cymru di wared wrth diwetha. Fi'n credu mwyn ennill heddi o lle 32-14 I fi fi'n credu. Bigger, nôl I George North doedd yna'n dacl dda ac yn dacl bwysig a mae wedi dod I Gareth Davies a mae'r cymorth yno gan Dan Bigger a mae Cymru wedi cael y cais cynta. Gyda, so meddyliau'r hanner cynta? Gêm agos iawn, yn hapus I cymryd y cais gynta, Dan Bigger obviously yn chwarae'n eitha dda. Julian Lewis-Jones, meddyliau'r hanner cynta? Wel, ddylion I fod 20 I fyny, 20 I ddim, really. Dechreuad gwych gan Gymru. Siapiau gwych yn y canol o bob dim, a cais gwych. Ond, da ni wedi sort of reid 6 pwynt i'r Ariannin, fel anreg os licio ni. 10 munud ola, eitha dramatig gyda'r diweddglo, ond os maen nhw'n disgybledig yna'n ail hanner, fi'n credu newn I fe. Thomas Williams yn ffigio a syth drwodd a dyna'n union oedd I angen ar y Gymru. Nhw'n gwybod gan o gyfle ymosod fan hyn trwy Lucio Sinti. Iddo Petty mewn trafferth fan hyn. Wel, dim chwarae brwnt. A Cymru, drwy Dylan Lewis wedi dwy'n y bel na, ddim quite digon, jyst arafu, a Joel Sclafi yn y pen draw yn plymio drosodd. Rio Dyer yn mynd efo bwlch ac yn mynd trwyddo hefyd, mae Thomas Williams gyda fe, Rio Dyer yn dal I fynd. O, nawr mae'n dod I Thomas Williams, Lewis Rhys-Samit yn y tu fas, Lewis Rhys-Samit! Ceiriau, trio crynhoi eich teimladau? Mae'n siomedig ofnadw. Wario nhw'n dda, ond mae camgymeriadau wedi gadael ar Ariannin mewn I ennill y gêm. So bach yn gutted fel y first half, edrych yn cyfforddus, edrych yn good o wyn, second half, just gadael I fynd fel. Just bach disappointed really, ar ôl y canol gynta ni'n meddwl, byddwn ni wedi show mynd trwyddo I ennill yma, ond bwtio ni mewn bach yn second half, a bach o lack of discipline, a just bach yn struglo yn diweddon ni, ond ni'n dda I blaen ni, really, and we'll go again yma. Wel, mae'r clwb yn dechrau gwaghau, dim y dathlu ni'n disgwyl, perfformiad a canlyniad siomedig, Cymru'n adffodus, mas yn y chwarteri o'r Cwpan Rygbi'r Byd.